eakas autojuht ja mida siis üks arst võib soovitada. Põhitöökoht on minul Tõstamaa tervisekeskuses ja tegelikult juba 21 aastat. Teine töökoht on Pärnu haigla erakorralise meditsiini osakond. Ja need kaks töökohta niimoodi täiendavad teine teist. Näen inimest kord ühe poole pealt ja siis jälle teise poole pealt. Ja ausalt öelda tahaks näha rohkem patsienti perearsti poole pealt, et mida me saame teha, et ennetada tõsiseid terviseprobleeme. Ja tõsi küll, kui on patsient haiglasse sattunud ja teinekord ka liiklusavarii käigus või tulemusel, siis on see aeg ka mõtlemiseks, mida oleks saanud teha teistmoodi. Ehk mida saaks sellest kogemusest anda edasi teistele. Nii. Ja mulle väga meeldib see, et te ainult ei kuula, vaid suhtleme kahepoolselt. Nõndaks. Olete kõik päri. Tore. Ma olen märganud, et see ettekanne kestab üks kõva tund, poolteist äkki. Kui keegi tunneb, et tekib selline tunne, nagu siin Priit lõpetas oma ettekandega, et pea vajub, et siis mõtleme midagi ergutavat välja. Või teeme järeldused, äkki on tegemist näiteks uneapnoega, mis on tõsine autojuhtimist ohustav tõbi. Nii, aga enda jaoks olen kirja pannud mõned eesmärgid. Kõigepealt katsuks lühidalt mõtiskleda vabadusest, sõltumatusest ja õnnest. Et kardan, et tekib küsimus, et kus te sattunud olete. Aga siiski kipun mõtisklema nii ka selle teema juures. Siis, mis on need muutused vanemaealise tervises ja mõnedest haigustest, mis võivad ohustada turvalist autojuhtimist? Väga paljud inimesed tarvitavad mõnda ravimit. Kaasa arvatud mina ravin oma küüneseent. Nii, et juba teen endale pulssiravi, aegajalt valutab pea, võtan rohtu ja nii edasi. Käisin käma, kukkusin, sain haiget natukene, võtan rohtu. Ja iga inimene võtab tänapäeval mõnda ravimit. Ta on ütelda seda, et see on normaalne, et terviseprobleemid ikka tulevad ja mõistlik on neid ravida. Aga mõnede ravimitega kaasneb liiklusoht. Räägime ka nendest. Ja Eesti inimene ei kipu just väga arsti juurde tulema või minema. Ja millised on võimalused enesekontrolliks? Räägime ka nendest. Ja iga enesekontroll töötab siis eriti hästi, kui seda teha ausalt. Mitte pigistada silma kinni või mõtelda, et noh, on küll, aga see mind ei puuduta. Nii. Ja koostöö arstidega. Arstid ei ole mitte mingid valges kitlis hõljuvad tegelased, keda ei tohi üldse tülitada, vaid tegelikult kõik oma tervise mured tuleb ikkagi jagada arstiga. Kas arst alati on õigel ajal õiges kohas või kas patsient on õigel ajal õiges kohas, sõltub natukene detailidest, aga tegelikult tohtrid ikkagi on selleks õppinud, et aidata inimesi. Räägime põgusalt ka sellisest ebameeldivast asjast, nagu millal võiks lõpetada autojuhtimine. See otsus tuleb meil kõigil varem või hiljem teha ja mingid soovitused või kriteeriumid. Ja oleme koostanud koos Priidu ja Maantametiga ühe infolehe ja ka seda saab natukene siis kõigile jagada kodus lugemiseks kaasa. Nüüd, mis on üks praktiline väljund, oleks see, et soovitused turvaliseks autojuhtimiseks vanemas eas. Ja sõnum, et alustame mõtisklusest ja lõpetame sõnumiga. Ja hakkame siis peale. Selline mõtisklev osa. Vananemine on vältimatu ja on elukaar. Elukaare algus, tõus, kõrghetk ja aeglane langemine.
ja küll tahaks, et see elukaar oleks võimalikult laia, tugev, et see tegusad aastad oleksid kõigil võimalikult pikalt. Aga eluseadus on see. Nüüd vananemine on elukaare üks osa ja see ei tähend üldse mitte seda, et peaks loobuma aktiivsest elust, tõmbuma kuhugi oma pessa, on see siis korter või majakene kuskil pandud numbriga, et on öeldud, et autojuht vanuses 65 ja üle selle on vana, tähendab seda, et katsugu kuidagi juhtimata olla. Katsun vastu vaielda sellele mõttele. Aastate lisandumine toob kaasa mõned piirangud. Katsume neist ka ülevaate saada. Kaasarvatud minul on piirangud. Ma ei tea miks, aga sõidan märksa rahulikumalt kui 20-30 aastat tagasi. Jah, et vanus 47, 17 aastaselt hakkasin sõitma, ütleme, et 18 load ja üldse kannatan, kui keegi läks minust mööda. No, lubamatu. Nii, aga nüüd tühja temaga. Karavan läheb edasi. Nii, et on mõned muutused. Ja räägime ka nendest. Nüüd üks ilus mõte, mis mulle väga meeldib. Loodan, et olete sellega nõus, et vanema seas inimesed kogevad suuremat rahulolu ja õnne kui elu varasematel aastatel. Tähendab seda, et elus on saavutatud nii mõndagi, on punutud oma pesa, on kodu, lapsed, lapselapsed, mõned hobid, aga enam ei pea oma energiat jagama vasakule paremale, 10 kohustust kukil, kõik midagi ootavad ja kui ei ole liiga kiiresti või nii nagu vaja, siis on asi väga paha. Et see tööinimeste stress, loodan, et ei puuduta teid. Elu on märksa rahulikum. Et see mõtted ära vanuses, ütleme, et 60 ja üle selle, inimesed kogevad nagu suuremat eluga rahulolu. Kas te jagate seda seisukohta? Tore! Siis on juba üks selline ühine mõte olemas. Nüüd seadused on seadused ja liikluseeskiri on karm kuid õiglane. Eakas autojuht on täpselt samad õiguste ja kohustustega nagu kõik autojuhid. Ja kokkuleppeliselt on pandud paika üks piir, see on 65 ja enam eluaastat, see on siis eaka sõiduki juhi vanuse piir. Üks fakt Ameerika maalt, seal on prognoositud aastaks 2030, ehk ütleme, et 13 aasta pärast, üks viiendik liikluses sõitvatest sõidukitest juhib eakas autojuht üks viiendik. Ega nad niisama ei juhi seda autot, vaid nad juhivad seda selleks, et elada oma elu, käia poes, käia külas, suhelda aktiivselt, minna lapselapsi hoidma. Nii palju ülesandeid on vanemajaalistel. Muuseas, need on väga meeldivad ülesanded. Ja kui see üks viiendik ühel hetkel öeldakse, et kõš, minema liiklusest, mis siis juhtuks? Siis tekib ühiskonnas tervelt üks viiendik, 20% inimesi, keda riik peab hakkama kuidagi lõbustama. Tooma neile toidukoju, viima neid teatrisse kinno ja ükski riik ei suuda seda. Ja tunduvalt õigem on see, et inimene jätkab turvalist autojuhtimist vanemas eas. Kui teate oma kehalisi piiranguid ja oma haigusi, siis see teadmine aitab oluliselt kindlamalt turvalist autojuhtimist ja nii tunnet ennast vaba ja sõltumatuna ja ka õnnelikuna. Puudub vajadus kõrvalabi järgi ja sõltu kellestki teisest. See sõltumatus ja vabadus ise otsustada oma käike, mõtleks, et see on õnne üks alus sambaid. Ja kui see kõik ära võtta, on õite pea platsis depressioon, pahurus ja vajadus tarvitada siis juba
kõrvalabi. Nii. Võimalus on olla abiks oma noorematele, pereliikmetele, lastele ja lastelastele. Õnnelik ring saab kokku. Teie saate olla rõõmsad sellepärast, et teid vajatakse ja teine pool, lapsed, lapselapsed tunnevad rõõmu, et teie saate neil appi minna. Lapselapsed kuulavad teie elutarkusi ja kõik on rõõmsad. Arvatakse, et vanus ise on sõiduki juhtimise lõpetamise põhjuseks. Ei ole. Just nimelt mõned konkreetsed haigused ja mõned seisundid, mille korral edasine autojuhtimine võib olla selline, millega seatakse ohtu iseennast ja kaasliiklejaid. Et nendest ka kõik räägime. Nüüd mõned müüdid. Arvatakse, et eakas autojuht on sage avariide põhjustaja. See ei ole niimoodi. Eakad, tõsi küll, satuvad avariisse sagedamine kui 40-aastased, kuid tunduvalt harvem kui autojuhid vanuses 20-25 eluaastat. Minu isiklik arvamus on see, et selles vanuses nii mõnigi autojuht ei tohiks autot juhtida. Ta on liiga poisikalik või tita, ütleme otse. Ja nüüd see üks statistiline slaid, et Ameerika maal siis eakad autojuhid vanuses 75 üle selle põhjustavad 3,3% liiklusõnnetustest ja juhid vanuses 25-34 eluaastat 19% ehk umbes 20%. See vahe on tubli kuuekordne. Nii, selle peale kohe tahaks plaksutada. Et see on müüt, et vanemaealised on sagedased avariide põhjustajad. No, enne sügisest kohtumist Tõstamaal juhtus üks ränk avarii. Noorte seltskond, toredad, tublid, noored mehed, aga õnnetuseks oli küla pidu, pidu lõppes ja oli vaja sõita ainult paarkümmend kilomeetrit. Loomulikult pidu ja alkohol, kes neid suudab lahutada ja arvati, et noh, mis see siis nüüd ära ei ole. Ja autojuht, tubli noor mees, kahjuks oli joobes ja tekkis noorte puhul veel selline halb asi, mida nimetatakse kambavaimaks. Hurraa, meri põlvini, meil on ees BMW märk, see on juba ise märk sellest, et peaks olema ettevaatlikum kaasliiklejad. Ja nõnda siis läbi Tõstama alevi sõites, alevis kombeks kiiruse piirang 50, aga noh, mis see siis nüüd ära ei ole öösel, kes see siis nüüd kontrollib. Ja juhtus niimoodi, et kurviline teelõik ja põmaki aeda sisse, kaks korraliku värava posti telliskividest laotud tükkideks, need on telliskivi killud, autoneb välja selline, juhil turvavööd polnud peal ja tema hukkus sündmuskohal. Noorem mees kõrval kandis turvavööd, jäi ellu, aga tõsine jalatrauma paraneb, liigub, aga kas seda oleks olnud vaja? Et võib-olla, et see oleks ka teie poolne selline palve või pöördumine oma lapselaste poole, kes tõenäoliselt on vanuses 20-30, et rääkida ausalt. Et niimoodi saab ka veel muuta tänu teile liiklust turvalisemaks, et sellised asjad ei saaks korduma. No, siin on veel järgmine hommik see sünge pilt, et kuidas siis kaks värava posti on tükkideks sõidetud ja see õnnetu auto on siin. Mitte kaugel on ju elumaja, kus magas noor pere, laps, et ei ole sõnu. Kas sõitis oma kodu? Ei, läbi Tõstama alevi, et
see oli niimoodi. No, noor mees on lahkunud elust, aga lähedaste üleelamine vapustus, kes vajavad ju ravi. See on väga, väga ränk. Nii. Ja see oligi siis näide selle kohta, et ükski eakas ei hakka sõitma öösel läbi alevi, kus on kiiruse piirang 50, huvi pärast 120, et ehk ei juhtu midagi. Et see on mõtlemise koht ja teile selline vastutus õlale, et statistika näitab seda, et eakas on liikluses hoopis tähelepanelikum kui juht vanuses 20-30 eluaastat. Nüüd on kirja pandud mõned müüdid ja üks neist on selline. Arvatakse, et mis seal siis nüüd ära ei ole, inimene hakkab rõõmsalt vananema ja las nad hakkavad kasutama ühistransporti, hästi mugav. Aga mida see praktikas tähendab? Kus kohas ühistransport asub? On vaja ju minna bussi peatusesse. On vaja kuidagi bussi peale saada. On vaja bussiga sõita. On vaja bussist välja saada. Ja kõike niimoodi, et jäädakse terveks. Eelmine haigla valve, väga sümpaatne proua, sõitis bussiga, buss tegi mingi manöövri, sai tugeva löögi, kukkudes vastu rindkeret, rindkere sisene verevalum, haigla ravi, tõsine seisund. Nii, kui oleks tema armastav abikaasa olnud see, kes viib proua kuskilt kuhugi või ta ise oleks sõitnud autoga, sest oli nii vitaalne, aga ta arvas, et ma lähen bussiga. Nii, korjuv näide selle müüdi mitte paika pidamise kohta, et see ei ole nii lihtne kasutada ühistransporti. Nüüd teine müüt, et kui auto on olemas, mis neil viga? Las nad sõidavad. Transport on ju tagatud. See ei ole niimoodi. Auto vajab pidevat hoolt ja see ei ole üldse mitte lihtne. Ma usun, et nii mõnelgi on neljajalgne kaaslane juba aastakümneid. Ja teate ise, ühel autol on ikka nii palju fantaasiat, mida vahetada, kust jälle on midagi alanend või tõusnud, et see on tõeline häda ja viletsus seda autot hooldada, aga muidugi asja on seda väärt. Nii, et see ei ole nii lihtne autot hooldada, et tal on auto olemas, las ta sõidab. See ei ole nii lihtne. Jah, küll. Liikluskindlustus, kummide vahetus, nii, tuleb. Jälle nii mingid mustrid on selline piiri peal, et ehk saab, siis politsei peab kinni, selgub, et ikkagi ei saanud, aga arvata, et saab ja siis seda seletamist. Nii. Aga auto on siiski see vahend, ta on tarberiist, mis annab meile ikkagi sõltumatuse ise liikuda ja korraldada veidikene oma elu. Nüüd on ka üks müüt, kui eakas on autojuhtimise mingil põhjusel katkestanud, et siis ongi rahumajas. Õnneks on paljud terviseprobleemid lahendatavad edukalt ja õite pea saab jätkata autojuhtimist. Ja mis nüüd on ka selle eakate autojuhtide koolituse? Üks mõte on see, et saada natukene õpetust, saada praktilist sõidukoolitust, saada julgust ja võib-olla tähelepanekuid, mis on hästi, mis vajab natukene lähemat uurimist. Teate, kes on autojuhtide kõige suurem hirm? Et, kuidas? Et... No ütleme, et need on kõik sellised normaalsed hirmud, aga
just nimelt inimene, kes on mingil põhjusel olnud liiklusest eemal, näiteks pool aastat või aasta või kaks, ja siis otsustab, et tema nüüd hakkab jälle liiklema, aga mis moodi see kõik on, et ta võtab endale sõidutunde ja siis selgub, et sõiduõpetajal tekib kohe rida küsimusi, et iga harrastus või tegevus, mis me teeme regulaarselt, see on meil igi omane, aga kui meil jääb vahe sisse, ega siis ikka see asi küll ei lähe nii ladusalt. Ja noh, toon mõned näited, et minu isa üks sõber, koos isaga tegid autojuhi load 50. aastatel. Nii, tol ajal õpetati sõitmist roolis veoauto ja et sellist väikse autosil nagu polnud. Nii, läks aega mööda ning pärast olümpiamänge isa sõber sai Siguli omanikuks. Väga tore, oli nii uhke selle üle ja sõitis ja kohe tegi mingisuguse vea. Liiklus miilits vaatas, oi, teil on veatu talong aastast 1950, ei ühtegi auku. Vabandage, et ma teid tülitasin, aga siin on jah kogemata juhtunud väike eksitus, et siit lihtsalt ei sõideta niimoodi. Ja ta sai kiita, et ta on nii veatu juht ja pärast selgus, et ta polegi sõitnud 20 või 30 aastat. Nii. Et selline näide. Aga miks? Kõik on väga lihtne, ainult et ta ei omand kogemust. 30 aastat vahepeal on tulnud rodumärke, liiklus on muutunud ja siit siis tähelepanek, et kui on jäänud vahe sisse autojuhtimises, siis võtta julgesti sõidutunde, kas just kohe päris sõiduõpetaja poolt, aga koos mõne hea sõbraga või mõne nooremaga, et teete linna vahel või maanteel mõned kilomeetrid sõitu ja asi on kohe käpas. Nüüd see müüt, ma juba rääkisin, arvatakse, et eakad liiklejad põhjustavad liiklusohtu. See ei ole niimoodi. Eakad liikluses, autoroolis, näiteks saavad ise tunduvalt vähem viga kui see, kui nad liiguvad teekonnal oma kodu, bussipeatus, bussisõit, siis väljumine bussist, kuhugi minek ja neil on sellel teekonnal tunduvalt suurem oht saada viga kui see, kui nad ise vaikselt valgel ajal sõites ajavad omi asju. Et loodan, et need müüdid on purustatud. Nüüd räägime vanemaealiste sagedasematest terviseprobleemidest, mis vähendavad turvalist autojuhtimist. Need on siin kohe ritta pandud, halvenev nägemine ja silmahaigused, pikenev reageerimisaeg, südame veresoonkonna haigused, unelämbus, tõbi, päevane unisus, endokrinoloogilised haigused, neuroloogilised haigused, lülisamba liigeste vaevused, kuulmislangus, ravimite kõrval ja koos toime. Nendest räägime igast ühest eraldi ja pikemalt. Ja kõige tähtsam meeleelundite talitlus juhtimisel on aju ja silmad. Väga ilus vastus. Just nimelt aju ja silmad. Mulle see vastus meeldib, või ma kasutan seda ka tulevikus. Sest kindlasti teate vastust küsimusele, mis on see kõige tähtsam puks autojuhtimisel. Õige. See puks, mis asub rooli ja istme vahepeal. See on see kõige tähtsam autojuhtimisel. Ja see vastus, mis te ütlesite, et silmad ja aju, paremat vastust, on raske ütelda. Aitäh! Räägime nendest silmaprobleemidest. Ja neid on jälle terve pesakond, erinevaid. Ja hakkab peale vanadusnägemine ehk presbüoopia. No ütleme viisakalt presbüoopia, see sõna vanadus ei kõla hästi, aga rõõmustan teid sellega, ka mina olen selles rühmas, kus hakkab peale presbüoopia ehk vanadusnägemine, ehk kodanikud vanuses 40+. Siis
halvenev, hämaras ja pimedas nägemine, kuiv silmsus, kollatähni ealine taandareng, hallkae ja rohekae. Ja vanadusnägemine ongi seisund, mis hakkab peale inimestel 40-50 eluaastatest. Ja põhjus on selles selline, et silmaläätse elastsus alaneb ja kujutis projitseerub silmast nagu sügavamale silmapõhja kui normaalse nägemise juures. Ma usun, et paljud siin saalis on kasutanud tavalist fotoaparaatis Meena või Zenit ja teate ju hästi, kui on vaja ligidalt pilti teha, tuleb keerata objektiivi. Ühes suunas tuleb nagu väljapoole ja äkki mõni on teinud ka makrovõtteid, kasutanud vaherõngeid, et siis objektiiv läheb nagu veel pikemaks. Näitan ühte diagrammi, et normaalselt peab silmaläets projitseerima pildi silmapõhja, nii aga kui alaneb silma elastsus, silm on nagu rohkem lapik, ta ei lähe niimoodi toekamaks, mille tõttu siis kujutis projitseerub silmast nagu sügavamale ja ei teki teravat kujutist. Praktikas see tähendab seda, et käed jäävad lühikeseks. Ja nii ta siis ongi. Muuseas selle järgi saab päris täpselt kindlaks teha inimese vanust. Rääkigu ise, mis ta tahab. Kui teeksin sellise kõrval põike filmist 17 kevadist hetke, seal oli nagu situatsioon, kus vene spioon pidi hakkama sünnitama ja ta oli natukene mures, et sünnitamine on ka tegevus, mis nagu reedab inimese rahvuse või emakeele. 10 aasta vanuses laps võib vaadata teravalt 7 sentimeetri kaugusele. Aga olgem ausad, ei saa. 40 aasta vanuses 16 sentimeetrit, ka hästi ei saa, aga äkki praegu mingi 20 sentimeetrit. Et selle järgi ma saan päris täpselt kindlaks teha inimese vanuse, see lähemale terav nägemise kaugus. Vanuses 60 aastat, 1 meeter ja üle selle siis see veelgi kaugeneb. Ja esinebki selline käed jäävad lühikeseks fenomen. Nii, kuidas see puudutab autojuhte? Liiklus on ju meist ikka kaugemal kui 1 meeter. Aga selline asi, et on ju vaja uurida, mida näitavad autonäidikud meile. Kas suunatuuli on ikka sees, kas õlirõhku jätkub, kas kütust jätkub, mis see kiirus on, äkki veel mõni tulukun on hakkanud põlema, mis tahab meil ütelda ja meil parasugi meenug, et mida see tähendab. Et niimoodi see pilgu suunamine lähemale ja kaugemale ja pingutamine lähemale vaadates kujutab endast sellist kerget liiklusriski. Nüüd on mul mõned slaidid ekraanil. Kuidas siis tõesti harra katsub lugeda raamatut ja on väga pahur, et miks ikka see kirja on nii väike. Või näiteks see situatsioon, millest ma rääkisin, et eakas mees on roolis, kõik on nagu päris hästi, aga pingutab, et vaadata armatuurlauda ja selle ajal kannatab tähelepanu liiklusele. Ja siis ka selline kujutlus, pilt, et kaugemale näeb päris hästi, aga võt ligidale olevad objektid on udused. Ja see ongi selle presbüoopia, ütlen viisakalt presbüoopia, mitte kasutades sõna vanadusnägemine, tunnus. Nüüd järgimine slaid, ealine hämaras nägemise halvenemine. Et siin on raske näha kujutist, aga see on jällegi silma füsioloogiline talitluslik muutus, kuidas alaneb hämaras nägemise võime 20-aastaselt, kuidas see on 40, 60 ja 80-aastaselt. Ja ka mina pean nentima, et miks teil siin nii hämar on.
paneme tule põlema. Teised kisavad, et me näeme veel küll. Teised on juhuslikult lapsed vanuses 5-15, aga siis nad saavad aru, et isa on juba vana ja tahab valgemat. Mis teha? Nii ta on. Ja see pidu ei parane, läheb aina halvemaks. Kuidas see puudutab autojuhtimist? Äkki teie ütlete, mida peaks arvestama autojuhtimisel? Kui näeb imedasti, siis ei näe. Õige. Tähendab seda, et tuleb sõita siis, kui näeb. Ehk? Selle peale kohe tahaks plaksutada. Tubli igapäevane asi. Et enamus autojuhte on vaistlikult juba saanud aru, et nemad ei hakka pimedas sõitma. Aga sellest räägime veel eraldi. Nii, kuivad silmad. Tänapäeval probleem puudutab kõiki. Kõiki neid, kes peavad töötama arvutiga, vaatama pingsalt, pärane silmi mingeid numbreid, viibima kuivas ruumis, kus on võib-olla väga šik euroremont, nagu näiteks siin kips. Seinad, mis ka kipuvad nagu õhku kuivatama. Ja mis teha? Silmad kipuvad kuivama. Ja tunnus on see, et silm on vaja nühkida, pilgutada hoolega, aga see on tegevus, mis väga ühemõtteliselt häirib ümbruse tajumist silmade abil ja tekkida võib liiklusohtlik olukord. Nii, on ka mõned ravimid ja mõned haigused, mis põhjustavad kuiv silmsust, silma pisarate koguse vähenemist. Ja ega siin muud ei olegi, kui arst siiski peab neid silmi uurima. Miski pärast arvatakse, et ma olen kõva ekspert silmahaiguste alal. See ei ole üldse niimoodi täiesti tavaline tohter ja ärge võtke pähegi, et keegi tahab tulla tõstamale silma rõhku mõõtma või mingit silma põhja uurima või tegema Schirmeri testi. Aga Schirmeri test on see, mida ma siiski teen ja sellega saab päris lihtsalt hinnata 5 minuti jooksul, kas patsientil on tegemist kuiv silmsusega või mitte. Nii. Aga kui arst ütleb, et tõesti teie probleem on tingitud kuiv silmsusest, siis tuleb kasutada silma niisutamiseks kunstpisaraid. No, hea on, kui nad on kunstpisarad, et hoidku nendest päris pisaratest. Nii, nüüd tõsine silmahaigus, mida just väga ei teatagi. Teatakse, et on silmapõletikud ja erinevad kaed, aga seda kollatähni, taand arengu tõbe, seda teatakse vähem. Ja see on üldiselt tänapäeva maailmas pöördumatu nägemise kaotuse põhjus või kõigepealt kahjustuse ja siis languse põhjus. See ohustab enam inimesi vanuses 50 ja üle selle. Inimestel vanuserühmas 65-75 on seda probleemi 10% ja üle 75-aastastel inimestel tubli kolmandik. Ja asja põhjus on selles, et see silma põhjas olev kujutist tajuv piirkond on kahjustunud. Siin on see kahjustus. See võib olla nii märg kui kuiv ealine degeneratsioon ehk kahjustus. Ja nüüd on selline sümptom. Silmad ei taju enam kujutist. Teravalt nägemine muutub uduseks väga tähtis nii lähedale kui kaugele vaadates. No mida teha? Minnakse muidugi prillipoodi ja seal tubli töötaja optometrist. Proovib erinevaid prille. Vahetatakse klaase, kas on parem. No, Eesti inimene ikka tahab olla hea ja kiita teistud, et nagu natukene on, aga tegelikult ikka ei ole küll. Tähendab, et see prillide vahetamine, erinevate prilliklaaside proovimine ei paranda asja. Ja võib esineda selline sümptom,
et sirged jooned ühe silmaga vaadates võivad muutuda laineliseks. Sellisel üritusel nagu täna siin üks vanem proua Tallinnas Mustamäel ütles, et temal just selline sümptom on. Et sel ajal paar päeva enne seda tehti teatavaks mingi väga tuntud või tunnustatud rahvusvaheline arhitektuuri auhind, mille võitis üks maja, mis oli niimoodi natukene lipa-lopo, üksteise peale lautud klotsidega nagu niimoodi ehitatud. Ja tema ütles, tema nägi täpselt samamoodi. Tähendab sirgelt kulgevate joonte selline normaalne nägemine. Et see võib muutuda laineliseks. Sellest räägime eraldi, et kuidas seda saab ise kontrollida. Lugemine kahe silmaga on raskem ja õnneks on niimoodi, et nägemine tavaliselt ära ei kao, säilib perifeerne nägemine. Aga väga on häiritud nägude ära tundmine ja loomulikult autojuhtimine. Ja siin on siis pilt, kuidas näeb silm normaalselt ja kuidas siis näeb see kollatähni taandarenguga patsient kujutist. Kurb, aga turvalist autojuhtimist sellise nägemiskaotuse juures ei ole võimalik jätkata. Aga õnneks see on väga drastiline olukord. Hall kae, ehk siis silmaläätse tuhmumine. See on haigus, mis on vanemas eas üsna sage. Ja ma oletan, et siin ruumis on vähemalt kaks inimest, kellel on tehtud silmakae operatsioon. Ärme lähe konkreetseks, aga statistika on lihtsalt. Nii, täiesti ravitav ja elu kohe taas ilus. Tunnete ennast märksa õnnelikumalt, et hall kae täiesti ravitav. Aga tunnused on haigusel sellised, et tekib kergesti pimestumine. Heledad ja tumedad objektid on kuidagi selliselt häirivalt valgustatud. Värvid on tuhmid, ka nägemine muutub hägusaks. Ning võib tekkida selline tunnet, nagu valgusobjektidel on selline võru ümber. Ja mõtlen nüüd selline, et see silmaläets, see objektiiv muutub keskosas hägusaks, siin tekib selline valkias tuum ja kui see on, siis silmaarst plaksutab käsi ja ütleb, et teie kae on valmis ja nüüd pole muud kui operatsioonile. Ja silmaläets vahetatakse ära ja kõik on rõõmsad. Halveneb pimedas nägemine ja võib tekkida ühe silmaga vaadates topelt kujutis. Ja võib proovida prille vahetada, aga see ei paranda kuigi võrd probleemi. Ja siin on siis selline kujutis, et kuidas nagu pilt on enam vähem normaalne, aga ühes kohas on siis kujutis kuidagi liiga ere ja selles kohas ei näegi, millega täpselt tegemist on. Ja kui siin taga on parasjuga midagi olulist liikluses, siis see on täiesti ühemõtteliselt liiklust turvalist autojuhtimist ohustav haigus. Ja tõsine haigus, rohe kae, silmapõhja kahjustus tõusnud silmasisesest rõhust. Ja silmarõhk tõuseb ning see kahjustab jällegi silmanärvi ning kujutist tajuvat piirkonda. Ja normaalne nägemine, selline ta võiks meil olla, varane glaukoom, see nägev osa hakkab tasapisi tõmbuma koomale ja lõpuks on niimoodi, et nagu inimene vaatab läbi toru ja kahju küll, siis see pilt võib ka kaduda. Õnneks haigus on täiesti ravimitega kontrollitav, et see nägemise kahjustus ei ole nii kiire, kui ta muidu oleks. Aga jällegi koostöö arstidega ning silma siserõhu kontroll
ning kui see on leitud, et see on kõrgenenud, siis tuleb ka ravida. Tähelepanu ja reageerimine, täiesti oluline teema. Nii, autojuhtimine on tegelikult väga keeruline tegevus. Ja muidugi kogenud autojuhtidel on see peaaegu automaatne, aga siiski 1 kilomeetri sõitmisel tehakse väga palju olulisi otsuseid. Maanteel võib-olla vähem, aga linnas oluliselt rohkem. Ja reaktsiooni aeg 0,5 sekundit on see piir, et kui see on pikenenud, siis kasvab liiklusoht. Ja tähelepanu tuleb ju suunata kõigis suundades ette taha, vasakule paremale, teinekord ka ülesse. Oho, NATO lennuk jälle pani üle, äge, ainult et samal ajal kannatab tähelepanu maanteel toimuva jälgimisel. Ja muidugi seltskondlik vestlus. Reaktsiooni aeg on see, et hommikul on ta kiirem, aga alaneb, kui inimene on väsinud, on mingeid ravimeid tarvitanud ja madal temperatuur, huvitav küll, aga alandab reaktsiooni aega, siis mõned haigused, silmahaigused, kuulmislangus, vereringe häired, kilpnäärme alatalitlus, need on need, mis siis vähendavad reaktsiooni aega ja muidugi ravimid, sellest räägime. Ja selline diagramm, et noorel inimesel on reaktsiooni aeg sekundites keskmiselt 0,44, aga vanuse 70 on see 0,52 sekundit. Nii, noh, veel üks diagramm, kuidas see sõltub siin vanusest ja soost. Noh, et just oli täna see reporteri saade Eesti rahva lemmikalast palgalõhest, siis näete, et vanuses 70 on naised isegi mehed päris võrdse reaktsiooni ajaga. Et see lõhe, mis siin vahepeal natuke on kadunud ära. Nüüd räägime sellest reaktsiooni ajast veel siis, kui räägime sellest, et kuidas saab ennast testida. Nii, aga mõned haigused. Ja ma julgen oletada, et siin ruumis võib olla keegi, kellel on pandud maakeeles südame patarei. Ei ole vaja ütelda. Aga noh, statistika on umbes selline. Tähendab seda, et süda töötab, aga ühel hetkel jääb sekundiks 2 seisma. Ja kui aju ei saa 2 sekundit hapnikurikast verd, siis inimene paneb korraks pea niimoodi rinna peale. Siis ei saa ka aru, aga kõrvalt vaatajad saavad aru küll, et miks sa niimoodi teed. Ja hakatakse asja uurima, arst paneb külge ühe aparaadi, mis registreerib kardiogrammi üks ööpäev ja oh seda üllatust, kui esineb selline situatsioon, et süda lööb ja siis vaikus ja siis hakkab jälle lööma. Selge, et see süda vajab kõrvalabi ja siis tänapäeva meditsiin pakubki selleks abivahendi südame stimulaator. Kõrgvererõhu haigus. Siin ruumis on kõva kolmandik inimesi, kes kannatavad selle all. Jälle pole vaja näidata, aga see on statistika. Ja teate ju hästi, et kui rõhk on kõrge, on olek uimane, teinekord on uued rohud määratud, jälle enesetunne on halb, sest ravimid ju alandavad vererõhku, tekib selline ravimitest tingitud aju vereringe häire. See on muidugi parem kui kõrge vererõhk. Südame veresoonte ahenemine, ehk stenokardia jällegi. Iga 7. inimene siin ruumis on tunnud sellist pigistavat tunnet rinnus. Nii. Koormuse ajal, pinge olukorras ja kui selline asi juhtub liiklussituatsioonis, sõidate rahulikult 50-ga mööda Riia maant, et keegi paneb 80-ga mööda, te ei ehmatate, süd hakkab lööma, tekib pigistustunne rinnus.
ja see on stenokardia hoog. Ehk rinnaangiin või rinnaahistus. See ei ole ohtlik, aga igal juhul korraks tekib hirm, et mis nüüd minuga on ja sel ajal kannatab turvaline autojuhtimine. Peaaju vereringe häired. On see siis ahenenud unearter, mõni teine arter on ahenenud ja jällegi kannatab siis juhtimiskeskuse normaalne tegevus. Kui on põetud peaaju infarkt, ka see jätab endast jälje, mis võib ohustada turvalist autojuhtimist. Parkinsoni tõbi, selle puhul on langenud reaktsiooni aeg ja ka ravimid on need, mis oluliselt mõjutavad inimese reaktsiooni aega Parkinsoni tõve haigel. Nii, õnneks ma siin ruumis ei näe Parkinsoni haiget, et asjad ei ole sugugi halvad. Nüüd väga tõsine turvalist autojuhtimist mõjutav seisund on uneapnoe, ehk unelämbustõbi. Jällegi pean nentima statistika alusel, et siin ruumis on vähemalt kaks inimest. Mina sõitsin näiteks kapsaussiga, ehk Riia rong Tallinnast 10:30 tuli välja ja jõudis Tartusse 2:00. Ja siis oli kuulda, et oma rahvaga oli tore olla koos, et kellel on uneapnoe, kellel mitte, et kuidas keegi siis norskab, kas mõni vaikselt magab või teine üle vagoni. Et on minut aega vaikus ja siis järgneb jälle hingamine. Ja inimene ise seda ei pruugi teada, aga tema kallid lähedased, pereliikmed väga hästi teavad, kellel on uneapnoe, kellel mitte. Et sellist pidada majas on peaaegu võimatu. Nii, aga lahendus on see, minna arsti juurde, teha uneuuringud ja kui on tõsine uneapnoe, see on täiesti ravitav. Tõsi küll seadmega, mis alguses ei tekita kellelgi vaimustust, ehk selline vägev mask. No küllab te olete seda näinud, ma näitan pärast ka pilti. Nii, aga see on väga liiklusohtlik haigus. Nüüd haigus ikka veel jätkab ja artroos hakkab peale kuskil 50. eluaastatest. No selg ei paindu nii nagu peaks. Puusaliiges, põlveliiges, jälle statistika. Siin ruumis on 3 inimest, kellel on vahetatud puusaliiges, 1 inimene, kellel on vahetatud põlveliiges. No õnneks ei paista välja, aga jällegi statistika, see on lihtsalt niimoodi. Et mis teha? Autosse on vaja pugeda, autos on vaja teha ka kerepöördeid, et vaadata näiteks, mis toimub teises reas. Igaks juhuks on vaja ka mitte ainult peeglit uskuda, vaid ka füüsiliselt ennast keerata ja vaadata, kas reastumine teise ritta on ohutu, et on see peegli pime ala. Et kui on kallal siis lülisamba osteokondroos, et kerepöörded ei ole nii ladusad, siis see on liiklus ohtlik seisund. No õnneks need haigused kulgevad ka ägenemistega, no kahjuks ägenemistega, aga õnneks nad siis ka vaibuvad. Ja võin tuua näite oma eluteelt, et ka minul tekis mingi kuklonärvi põletik ja täiesti võimatu oli keerata pead ja kõndisin ringi nagu sarkofaagis. Et vaatlikult ja kerepöörded olid peaaegu et võimatud. Aga no mis teha? Oli vaja sõita autoga ja see oli niimoodi ikka väga hambad ristis. No, sain hakkama. Aga kui on võimalik vältida autojuhtimist sellises seisundis, siis tuleks seda arvestada. Et võtta rohtu, ravida ennast ja turvaline autojuhtimine võib jätkuda. Nii, kuulmislangus. Võin tuua näite jällegi oma elust. Sõitsin mina uhke konverents, oli see siis Šveitsis, Baselis, lennukiga Riiga. Riia lennuväljak, siis on see tundud nagu meie õhuvärav, auto siis
lennujaama parklas 3 päeva, aga sain nohu reisil ja lennuki sõitja nohu väga paha kombinatsioon. Lennuk maandub, kõrvades valu, kõik kontrollid läbitud, hakkan mina sõitma autoga siis tõstama poole. Imestan küll need Läti teed ikka on head ja vaiksed. No täiesti vaiksed. No meie teed ei kõlba mitte kuskile. Nii, siis selgus, et keegi on minu taga, vilgutab tulesid, selgub, et ikkagi kui on 90 märk, siis tuleb sõita Riias 110. No tekitasin talle ebamugavusi. Ta andis mulle tuletega märku ja siis ma kuulsin, aha, signaal ka huvitav, et miks tal see signaal nii tasane on. Ikka ma ei taimand, et viga on minu kõrvades. Nii, lennuki sõit, nohu läks kõrva, kuulmislangus. Ja Eestis, et huvitav, kuidas need teed ka nüüd sini heaks on läinud, et no üldse ei kuule, et kuidas auto sõidab. Et see mõjutab ka turvalist autojuhtimist ja just nimelt alandab reaktsiooni aega. Noh, siin ma nüüd räägin, et mida võiks teha. Kindlasti kuulda aparaat, kui on selline tõsine kuulmislangus. Nüüd veel teised haigused, mis võivad mõjutada turvalist autojuhtimist. Suhkurhaigus. Kui on ravim võetud ja süstitud, mida tuleb tingimata teha? Tubli. Karta on, et siin ruumis on vähemalt 2 või 3 suhkurhaiget. Ärme lähe konkreetseks. Nii, aga kui kellelgi on määratud need sulfanüül uurijad, kliklaada, kliklasiid, sellised rohud ja et väga kiire, et sõbranna või naaber kutsub lähme välja, et mis iganes, oho, mul on rohud võetud, ah, ma praegu ei hakka sööma, siis võib juhtuda olukord, kus veresuhkur võib väga langeda. Ja selle tunnus on see, et inimesel hakkab halb, tal tekivad külmavärinad, südamepekstlus, unisus, rahutus. Ja kui sellised sümptomid tekivad autoroolis, ega ikka ei saa küll turvaliselt autot juhtida. Nii et suhkurhaiged, kui on vaja minna või kui on ravim võetud, siis kindlasti tuleb ka süüa. See on väga, väga kindel reegel. Nii, noh, häda annab häiret. Reklaamlause siis telekast, mis paneb juba 4-aastased tütrakud itsitama, et jama värk küll tegelikult. Ja kui selline asi tekib meestel ikkagi roolis, tekib ootamatult, siis tähelepanu ikkagi kannatab autojuhtimise osas ja hakatakse uurima võimalust, kus siis saab teha peatust. Oleme need haigused läbi käinud põgusalt ja kiirelt ja mitte ehk väga tõsiselt, aga siiski nii palju, et saaks mõtelda. Kui on haigus, siis seda ka ravitakse. Ja kõige käepärasem lihtsam võimalus on kasutada mõnda ravimit. Ja jällegi statistika. 2/3 selles ruumis viibijatest kasutab mõnda ravimit. Ärme hakka käega märku andma, see lihtsalt on niimoodi. Ja teinekord kasutatakse mitte ühte, vaid ka 2, 3, 4 erinevat ravimit. Suhkruhaikus kasutatakse selle raviks 2, 3 ravimit. Vererõhk 1, 2 ravimit. Kõrge kolesteroolitase ravim. Kogu selle ravimi söömise peale tekib masendus, et kui ma olen ikka puruhaige, diagnoositakse depressiooni, veel üks ravim. Liiges, lülisamba vaevused, 7. rohi ja see ongi täiesti reaalne. Ikka selleks, et inimene oleks võimalikult terve, tal ei oleks vaevusi, aga kogu selle rohuvirna juures kasvab oht, et tekivad liiklust turvalist autojuhtimist ohustavad kõrvaltoimed. Ja kui näete ravimikarbil sellisi punases raamis olevaid hoiatuskirju, siis see ravim on päris kindlasti liiklusohtlik. Ja liiklusohtlikud ravimrühmad on rahustid, narkootilised valuvaigistid või selle lisand, no näiteks paratsetamool kodeiiniga,
on juba liiklusohtlikum kui lihtsalt paratsetamool. Uinutid. Kahjuks Eesti rahvas väga armastab uinuteid ja rahusteid. Ja arstid tahavad olla head arstid, mitte minna patsiendiga raksu ja kirjutatakse. Jällegi siin ruumis on vähemalt paar inimest, kes kasutavad peaaegu igapäevaselt uinutit. No, statistika on selline. Nii, antidepressandid võivad anda kõrval toimeda siis päevast unisust ja pikenend reaktsiooni aega. Mõned köharohud, köhavaigistid, allergiaravimid, Tavegiil või kes mäletab ravimid Dimetrool või Suprastiin, et küll oli hea uni pärast selle võtmist. Aga tänapäeval on õnneks uuemad ravimid, kuid ka need ei ole päris kõrvaltoimetest priid. Mõned nohuravimid, sudafeed võib anda ka päevast unisust. Või kui arst kirjutab rohu, mis sisaldab pseudoefedriini, ehk näiteks tsirrus, siis ka see on liiklusohtlik. Kõrvaltoimed võivad olla väga erinevad. Muidugi unisus, reaktsioonikiiruse langus, tähelepanu alanemine, kontsentratsioonivõime alanemine. Võib tekkida ebakindlus käimisel ja liigutustel, ehk siis koordinatsioonihäire, valulik lihas, pinge või tõmblused. Ja mis võib ka ohtlik olla, võib tekkida eufooria, lõbusus, liigne enesekindlus. Et rahusti sees, haa, kõik on siin könnid, kes sõidavad. Mina olen maante kuningas või kuninganna ja tehakse sellise manöövreid, mida muidu ei tehtaks. Ja reegel, mis on kõigil väga hästi teada, aga kahjuks eksitakse selle vastu, kui on tarvitatud mõnda ravimit, ei tohi kasutada alkoholi. Nii, ma usun, et te kõik olete fännid arvuti kasutamise alal, kõigil oma Facebooki kontot, chatite, googeldate, aga kui on võimalik, siis külastada ka ühte internetandmebaasi roadviserx.com ja siin saab inimene ise panna ritta oma ravimid. Muuseas ka tohter oma arvutivärginduses saab kontrollida ravimite kõrvaltoimeid. Aga see on tohter arvutis ja sinna naljalt ei lubata vaadata, mis teha delikaatsed isikuandmed. Aga iga inimene saab kontrollida oma ravimeid kasutades seda roadviserx.com interneti saiti. Ja näiteks siin ma olen pannud kirja antidepressandi, escitalopram, kordaroon ja norvask. Ja siin on öeldud nende kõrvaltoimed. Väsimus, unetus, kordaroon, väsimus, vererõhu langus, unisus, vererõhu insomnia ja siis hypotensioon, vererõhu langus, norvask, jällegi väsimus, unisus. Ja mis on siis nende ravimite koosmõju? Võib olla suurem oht selles, et inimene ei saa hoida autot kindlalt sõidureal, alaneb reaktsiooni aeg ja niimoodi nüüd ongi, et võib siis järgneda mingi tegevus ja niimoodi siis ohustada turvalist autojuhtimist. Lihtne ütelda, aga raske teha. Autojuhtimist tuleks vältida, kui on tarvitatud mõnda ravimit, mille kõrvaltoimed pole päris selged. Ja päris kindlasti tuleb vältida autojuhtimist juhul, kui on kasutatud liiklusohtliku kõrvaltoimet omavat ravimit. Ehk need ravimid, millel on siis punases kastis hoiatus. Ehk see. Ja need on siis just nimelt need rahustid ja uinutid. Nüüd. Ja? Vaktid, kus kõik, mis rohtu ostas, on mina parkiakandi pikk kaasas, ühele kümnes.
ühele sajast, ühele tuhandest, kui see kõik läbi lõgud, kaks on kõik need asjad, mida kirja. Ravimil emad ennast ära kaitsmust, et kui mida on, siis nad on hoiatud, aga ma ei jõua seda lugeda, nii suur ja pikk, igal rohul. Nii ta on, nii ta on. Ja see kõige harvem kõrval toime, seda ma siin kohal ei taha ütelda. Aga nii mõnigi patsient on küsinud, et miks ma olen talle seda rohtu kirjutanud. Aga need kõrvaltoimed on õnneks harvad, nagu te ütlesite, 1/10, 1/100, 1/1000. Ja kas alati peate just teie olema see 1/1000. Nii, aga tasub mõtelda ja hinnata, kuidas oli siis eelmine kogemus sellega, kas tekis mingi muutus. Et ka see, et lihtlabane tolmuime ja juhend, et mida sellega tohib teha ja mida sellega ei tohi teha. Nii, kaas arvatud sellega ei tohi imeda koopiamasinast tolmu, kuna kuskil firmas olla selline õnnetus juhtunud, et tolm plahvatas tolmuimejas, firmas kõik kohutav kahju, kes süüdi, tolmuimeja firma muidugi süüdi, et tootas tolmuimeja, millega ei tohtinud imeda tolmu. Nii, või see, et mikrolainahi, et mikrolainahjus ei kuivatata merisiga, ja ei keedeta muna näiteks, ka sellised soovitused. Aga noh, ütleme, et normaalse elu juures ja kasutamisel sellised noh, absoluut või ebaõnned on harvad. Nüüd teeme asja natukene lõbusemaks. Kuidas saab eakas hinnata ise oma autojuhtimise riski ja kuidas saavad lähedased abiks olla? Ja kõigepealt nägemise hindamine ja seda ausalt. Et kas on tuttav mingi selline pilt, noh, niimoodi võiks olla, aga kas võib näiteks olla selline muutus? Või kas nagu näeks ümbritsevat läbi, just kui läbi toru vaadates? Või näiteks pilt ühe silmaga, kus osa pilti on nagu valgem ja tekivad sellised pimest, tavad alad. Nii. Kui sellisi tunnuseid ei ole, tore. Nüüd Amsleri võrgustik. See on abivahend, mis on ekraanil ja ühe silmaga vaadates peavad kõik need jooned olema võrdsed. Aga kui tekib selline olukord, et need jooned on väändunud, siis nüüd on nagu kujutis, et ärge keegi ehmugu, et tema näebki niimoodi. Et niimoodi näeb siis kollatähni degeneratsiooniga patsient. Nii. Ja see abivahend on ka teie nendes materjalides olemas, et seda saab ka vabal ajal kasutada. Kontrollime reageerimist. Ja kui panna näiteks YouTube'i, vabandust, Google'is otsing, Reaction Time Tester Online, siis tuleb tervelt 198 miljonit vastust. Nii. Aga piisab ka võtta esimene Online Reaction Time Test ja siin on siis selline asi, et ekraani peal põleb punane tuli, ühe hetkel tuli vahetub, süttib roheline tuli ja siis tuleb vajutada siis tühikule. Ja siin keegi kodanik, ma ei ütle kes, on seda asja teinud ja saanud teada, et tema keskmine reaktsiooni kiirus on 0,24 sekundit. Ja sellega tema siis on kaussi kõvera tipus. Ehk neid keskpärasusi on kõige rohkem. Nii, et natukene parem kui see, kus kõige rohkem on, aga ikkagi täitsa keskpärane. Seda võib teha. Nüüd on antud sellel õppepäeval ka rahvale jagamiseks sellised toredad helkur vööd. Nii, praegu vist ma näen, et nagu teil ei ole. Kas keegi lubab hea tegevaks otstarbeks korraks oma seda? Nii. Ei, ma mõtlesin seda riba. See... Ah, vaata kus. Nii, aga seda saab lihtsalt... Ah, no... No, ärge minge nüüd kuhugi nõudma, et küllab teil on midagi muud, mida ennem ei olnud. Aga üks lihtne võimalus. Võtke 30 sentimeetrine joonlaud ja noh, ütleme, et see praegu võiks nagu olla, noh, natuke rohkem. Nii, ja see tuleb hoida niimoodi
õhus, teise käe sõrmedega hoida siit niimoodi ümbert, mitte veel kinni hoida ja teine inimene seda teeb ja te ei saa teada, millal ta laseb selle asja lahti ja see tuleb kinni püüda. Nii, hästi lihtne. Nii, see on üks võimalus, et kodus niimoodi lõbusalt proovida. Nii, et 30 sentimeetrine joonlaud on hea. Ja tegelikult ütles Priit selle arvuti testimise kohta väga õige tähelepaneku. Üks asja on arvutis testida, aga teine asja on reaalses situatsioonis. Ja kes on käinud näiteks Tallinna Tervishoiu muuseumis, mis on seal kõige vahvam eksponaat? Kuidas? No inimkeha, jah, seal on palju panevaid detaile, et sisemine ilu. Aga kui mina seal olen käinud, on seal kõige rohkem melu selle auto mudel ümber, kus saab istuda ja mõõta oma reaktsiooni aega. Ja siis on punane tuli, süttib roheline tuli ja siis tuleb tõsta jalg gaasipedaalilt teisele pedaalile, piduripedaalile. Ja see on hoopis midagi muud, sest okei, okay, me näeme, aga nüüd tuleb ka teha ju selline kehaline liigutus ja see on teine kord probleem, et inimene näeb küll, aga see sunnik jalg ei kuula sõna, et on siis mingi liigese häda või mis iganes ja jällegi reaktsiooni aeg on pikenenud. Nüüd unisuse skaala, ohu piir üle 10. Seda nüüd tänapäeval peaksid ka arstid tegema, aga noh, kes see viitsib, aga me püüame. Ja siin on rida küsimusi ja tuleb küsimustele vastata, kus juures jällegi ausalt. Esimene küsimus, kui tõenäoline on, et võite tukastada, kui loete istudes. Nii, väga hea, et siin ruumis, no võibolla, et mõni korraks kipub praegu, aga see ei ole probleem. Näiteks, kui tõenäoline on, et võite tukastada, kui istute mõnes rahvarohkes kohas, näiteks koosolekul teatris. No, tõenäosus on väga väike, et see on pigem lektori viga, kui keegi kipub praegu magama jääma. No, sõltub jällegi, mis seal telekas tuleb. Et kui on ikka väga, väga põnev asi, et ega siis ikka ei küll. Nii. Kindlasti. Nii, aga ühesõnaga see on test, mida te saate ka oma materjalidega teha. Ja kui see skoor on üle 10, siis tuleks pidada nõu arstiga. Nüüd on Ameerika maal välja töötatud eaka autojuhtimise test ja see koosneb paljudest küsimustest ja ka see on teil ilusti jaotatud. Ja selle tulemus on siis kolmes rühmas. Tubli on siis, kui skoor on 0 kuni 15, seda 0 on minu mõelest võimatu saada, aga igal juhul, kui punkti tase on kuni 15, on kõik hästi, kui see on vahemikus 16 kuni 34, tuleb arvestada, mis on põhjused ja viia ellu siis parandused. Ja 35 ja rohkem, siis on küll stopp, inimene kasutab palju ohtlikke sõiduvõtteid, mis siis võivad ohtu seada tema enda ja tema lähedased või kaasliiklejad. Ja siin on see test toodud, et seda te saate siis vabal ajal teha. Nii, koostöö arstidega. Nagu ma ütlesin, et me ei ole mitte mingid valgedes kitlides tegelased, keda ei tohi segada, vaid me kõik tahame aidata inimest. Ja ikkagi koostöö. No muidugi, te hakkate rääkima, et perearsti juurde ei saa enne nädalat või kahte nädalat, silmaarsti juurde ei saa enne poolt aastat, kõrvaarsti juurde enne 3 kuud. No võibolla, et see ongi niimoodi. Aga no rääkige kalli perearstiga, ta leiab kohe lahendused. Nii, aga praegu räägime sellistest nii-öelda plaanilisest külastusest, kus tõesti kiiret ei ole.
aga noh, viisakas on, et ikkagi 40-50 aasta vanuses tuleb kontrollida silmi vähemalt 2 aasta tagant ja silmi ei pea kontrollima silmaarsti juures, vaid prillipoodides töötavad väga tublid spetsialistid, optometristid. Ja nemad rõõmuga kontrollivad teie silmi ja leiavad kohe lahendused. Ka mina päeval arvasin, et pean 4 minema valvesse, aga hoopis 6 ja siis oli mul 2 tundi aega, mida teha ja läksin kaubamajakas, et noh, ummerdasin ringi, no mida ma teen. Vaatasin, oho, prillipood. Seal näitsik istub, et äkki räägiks. Te mõtles, et loomulikult kontrollib ja sain teada, et vajan prille, et mine veel arsti juurde. Nii, aga et optometrist prillipoes oleks selline esimene nägemise kontrollija. Ja nemad muuses mõõdavad ka silmarõhku. Ja kui on leitud nägemishäire, siis seda tuleb loomulikult korrigeerida. Vanuses 50-60 aastat, iga aastane silmakontroll. Ja noh, kui nüüd teil praegu tekib mõte, et siin räägiti ja tahate minna kontrollima silmaarsti juurde, silma põhja, siis see ei ole võimalik, et kohe saab. Aga helistage rahulikult polikliinikusse ja teile öeldakse aeg. Ja on ta siis nüüd 3 kuu pärast, aga ikkagi ta on. Et rahulikult, mitte hakata, noh, siin väga poleemitsema, et nüüd ei saagi ja mis nüüd saab ja kästi ja nüüd ma ei tohi ja kõik on paha. Ei, rahulikult, aga teate, et iga aasta ja siis võtate kätte, et näiteks aasta lõpupoole seal kuskil septembris helistate, äkki saab juba uueks aasta alguseks numbri ja siis lähetegi. Nii lihtne see on. Vanuses 60-70 aastat. Jällegi iga-aastane silmade kontroll, suhkurhaiguse, välistamine, heledam valgus töökohal ja see, mida te ütlesite, et tuleb vältida pimedas sõitmist. Vanuses 70-80 aastat on see hallkae risk suur, ja kui see on leitud, siis tuleb selle kirurgiline ravi. Nii, räägi tohtriga kõigist ravimitest ja arst siis midagi soovitab. Ja teine kord arst teeb ka väga üllatunud näo, et miks patsient seda kasutab ja vaatab, et oho, et mis siin sees võib olla. Ja ka arst ka kõike peast ei tea, vaid kasutab juba ka ravimite koos toime andmebaasi. Nii, ja selleks ongi siis need programmid. Ja asi läheb veel niimoodi praktilisemaks, kuidas muuta autojuhtimine vanema seas ohutumaks. Ja esimene soovitus, autorooli tuleb istuda puhanult, erksa ja tähelepanelikuna. Kui ollakse öösel halvasti maganud mingil põhjusel, on tugevalt söödud, on tarvitatud mingeid ravimeid, mille toime pole teada, siis sellises olukorras tuleks ise autojuhtimist vältida ja paluda julgelt kellelgi teisel seda teha, eeldades, et see teine on natuke ohutum autojuht, kui näiteks teie võib-olla selles situatsioonis oleksite. Kuidas? Võib-olla ka hullem. Noh, eeldame, et... Nii. Nüüd sõidu ajal... Tänapäeva autod on sellised kavalpead, mis ütlevad, et tee kohvipaus, noh, kui on sõidetud mingi paar tundi näiteks. Ega ta niisama seda ei ütle, vaid tõesti võib teda kuulata. Ja kui auto nii nutikas ei ole, siis kuulata oma sisemist häält ja teha üks väike paus. On ta siis, meie maanteedel on väga toredad, need taskud tehtud, tulla autost välja, vaadata korraks taevast, hingata sügavalt, vaadata äkki metsal on mõni ülane juba või sinilil, juba on muuses. Nii, ja siis jätkata. Aga mitte iga hinna eest punnitada, et veel ainult 50 kilometrit, no küll ta läheb. Läheb küll tõenäoliselt, aga tõenäosus on, et võib tekkida mingi liiklusohtlik olukord ja reaktsiooni aeg pole endine. Nii. Nüüd... Kes on kasutanud neid kollaseid prille töö tegemisel silmade kaitseks? Umbes sama efekt on ka kollastel
nägemist ja kontrastust suurendavatel prillidel. Ma olen näinud Aru Luksepa laiali nüüd, et suurendasid. Äge, tubli. Nii, muuses neid müüakse ka tööriista poes. Ja üks minu harrastus on jalgrattasõit. Ja minul on ka need tööriista poest ostetud kollased prillid ees. Ja küll on hea. Nad kõigepealt maksavad ainult 3 eurot. No, ma siin kunagi arvasin, et ülban ja ostan päris profi sportlase rattaprillid hinnaga 60 euri. No, arstid, rikkurid võivad lubada. Aga mis ma tegin, ma kaotasin kohe need prillid ära. Nii, tutkit. Rõõm oli üürikene. Ja siis praegu need 2-eurosed kestavad juba aastaid. Nii, et praktiline näide kasutada sellisi kollaseid prille. Ja neid saab jällegi optika poest, prillipoest rääkida ja kohe leitakse lahendused. Kas siis selline lisaseade filter olemasolevale prillile või siis selline eraldi kollaste klaasidega prill. Nii, siis on ka valgushelke vähendav prill. Kui jälle näppisin prillipoes sellist lisafiltrit olemasolevale prillile, mis pannakse siia prilli nii-öelda raami külge. Ja üllatus küll, et kõik valgushelgid nagu seal ruumis kadusid ära. Ja teine korda niimoodi, et sõidate liikluses, päike paistab, olete foorisabas ja päike peegeldub ees oleva auto katuselt või kapotilt teie otse näkku. No jama, eks ole. On vaja seal sättida seda sirmi või keerata pead ära. Te olete pimestatud mõnda aega. Ja et oh, juba liiklus läheb, aga silmad pole veel kohanend. Et ka selline vahend, valgushelke vähendav filter, ehk polaroid filter, on hea. Muuseas jällegi härra Priit ütles niimoodi, aga see on hea küll, aga ühes olukorras nagu oli temal, et sõit tunnelisse, kus valgus on hoopis teises suunas, võib lõppeda sellega, et pilt on hoopis kustund eest ja siis tuleb need prillid muidugi eest ära visata. Et see polaroid filter on hea, aga mitte igas olukorras. Nii, hoia suuremat pikivahet. Ega meie liikluses maanteedel need valged ristkülikud ei ole nii sama joonistatud. Hea on, kui on 2 ristkülikut ees sõitva auto vahel. Nii, teine kord on need ära kulunud, aga omal ajal minul õpetati, et maante peal peaks olema vahe sõidukiirus meetrites 90, et 90 meetrit. Linnas võib see olla poole vähem, ehk seal mingi 25 meetrit. Aga kuidas on linnas tavaliselt, ma ei tea, napilt mingi 10-15 meetrit. Nii, et ka see on eakate autojuhtide tarkus. Võib-olla tänapäeva autokoolis öeldakse, et jah, 2 ristkülikut ja seda vana valemit sõidukiirus meetrites, maanteel linnas läbi häda poole vähem, võib-olla nii väga ei teata. Nii, liikluses on ohutum see, kui vältida vasakule pööret ja teha hoopis paremale pöördet ja üks otsesõit. Ja näiteks Rusalka juures Tallinnas tipptunnil, noh, sinna pole asja. Nii, ja ka minul on väga kahju pealinna rahvast, et kuidas, kas need muud teha ei ole, kui veeta oma elupäevi siis sellises situatsioonis. Nii, lihtne ütelda, aga raske teha. Tuleb vältida häirivaid mõjusid sõidu ajal. Selleks on raadio, mobiiltelefon, vestlus kaaslastega. Isegi see mobiiltelefoni väike tirts või kellukene, et mingi SMS on tulnud. Ka see, oota, mis see nüüd oli, hakatakse kuskil otsima. Ka see viib korraks tähelepanu autojuhtimiselt kõrvale ja juhus teine kord ei kingi seda. Et tuleb vältida, et paneteda nii tummaks kui vähegi võimalik. Nii, vestlus kaaslastega. No, kus on autos ikka 2 inimest, siis ikka hakkab jutuvada jooksma. Ja kui ei hakka jooksma, siis on midagi viga. Kas tegemist on vaenlastega või oleks see tülis või sügav depressioon, mine sa tea. Aga ikkagi selline väike vestlus hoiab ikka toonust üleval, aga kui see läheb väga elavaks, no siis on küll jama. Mäletasin olukord,
Kui mina õppisin autojuhtimist, siis üks kursuse kaastane sealt autokoolist, temal oli korraga kolm õpetajat, kes kõik õpetasid, kuidas peab autot juhtima. Ja tema siis sõitis pikki Luise tänad juhti üle Tõnismäe punase tulega. Pärast seda kõik õpetajad olid vait. Nii, ta küll sõitis tahtmatult, sest ta katsus kõik arvestada kõige olla sõber. Ühesõnaga, las juhib ja teie siis olete reisijad. No muidugi, kui on mingi olukord, et ta hakkab magama jääma, et siis on aeg ütelda. Nii, no siin on paar lõbusat pilti, et kuidas siis keegi on väga pahaseks saanud ja see proova paistab, et ajab kedagi taga, tuleb ju nuhelda. Teha sellele rullnokale selgeks, kes on kes. Nii, aga las koerad hauguvad. Karavan läheb ikka edasi ja ära vasta hulljulgele sama teoga. Ja hinga 10 korda sügavalt sisse välja ja kohe aitab. See on tema mure. Las ta sõidab 80-ga linnas. See on tema mure. Nii. Nüüd selline tore abivahend salongi peeglile, panoraam peegel ja kohe on paljud pimedad nurgad ära kadunud. Tõsi küll, ka kujutis muutub natukene väiksemaks, aga sellest võib olla abi ja tasub proovida. Nii, mitte libisev toekas roolikate aitab siis rooli kindlamalt käes hoida. No kindlasti kõik on sõitnud siguliiga, no küll oli peenikene ja libe rool. Nii. Ja siis ühel päeval mina ka ostsin vägeva rooli katte ja küll oli mõnus tunne roolist kinni hoida. No tänapäeva autoroolid on sellised toekamad, aga kui juhtumisi nad on sellised libedad, siis selline abivahend ja asja on märksa parem. Nii, kui on probleeme liikumisega, ehk see lülisamba osteokondroos või Tootsi haigus või liigese kulumise haigus, et operatsioon on veel 3 aasta pärast, aga on ju vaja sõita. Nii, et siis need autosse paigaldatavad käepidemed on abivahendiks. Muidugi need, mida on lubatud autosse panna, mis ei takista seal isenesest juba turvalist autojuhtimist. Nii, kui on võimalik eelistada, tuleks automaatkäigukastiga sõidukit. Ka mina arvasin, et noh, mis see siis nüüd ära ei ole, aga küll on mõnus. Ja tavaliselt on niimoodi, et hakkate tegema, näiteks mina teen Tallinna maantee ristis, keerate sina Janseni tänavasse tõstama poole, vasak pööret, et seda teist käik on vaja vahetada juba ristmiku keskel. No muidugi foor välistab, et keegi tuleb vastu, aga teinekord ikka keegi tuleb vastu, kui mingi jalakäija jookseb kuskilt kuhugi. Nii, ja kui parasjagu tegeleda selle käigu vahetamisega, et kannatab tähelepanu liiklusele, et kui on võimalik, siis eelistada automaatkäigukastiga autot. Olen kõike vahetanud küll, oskan, aga tahaks mõnusemalt autot juhtida. Et ka selline väike soovitus. See ei ole nüüd käsk, et arst käskis osta automaatkäigukastiga auto, aga kui tekib päevakordat, mida võtta, siis see on täitsa mõtlemiskoht. Nii, automaathoiatussüsteemid. Teetelgjoone või servajoone ületamisel. Ka minul on juhtumisi selline auto, mis ütleb, et aeg on kohvipausiks või piiksub. Aha, et ma siin kaldun natukene tee serva või telgjoonele. Teinekord ka lume triip maanteel annab seda häiret. Et kui automüüja pakub ja teil on võimalik selline auto osta, siis sellest võib olla abi. Sest juhus on teinekord pime ja selline väike hoiatus, oho, näed, tal oli kõigus ja ma kaldusin liiga mingis suunas, kas teilt välja või telgioone suunas ja ohuolukord on niimoodi juba eos avastatud. Uneapnoe, tõsine värk ja rääkisin, et neile pannakse selline ristapuu nagu mask, mis hoiab õhku surve all nende hingamisteel teedes. Ja alguses nad ütlevad, et kas nad tõesti peavad seda kasutama, aga kui nad on seda kasutanud paar ööd, nad on puhanud, nad on rõõmsed ja nad ütlevad, et nad elu ilmas, kes seda enam käest ära ei anna. Olen kohtunud mitme autojuhiga, kes on kutselised autojuhid
ja nad on meelt heitmas, et nemad nüüd peavad õppima midagi muud, nemad ei saa teha oma kutsetööd, mida nad on teinud meisterlikult aastakümneid. Nuputame välja lahenduse ja nad on nii õnnelikud, et ütlevad, et ma saan nüüd julgelt pensioni jaani jätkata autojuhtimist ja ei pea hakkama mõtlema midagi uut välja. Sest ütleme, et vanuses 40-50 hakata uut ametit õppima, see on väga raske, kuid mitte võimatu. Nii, hakkame lõpetama ja sõnum. Kõige suurem sõnum on ikkagi see, et autojuhtimine vanema seas on täiesti võimalik ja turvaline, kui arvestada oma kehas toimunud muutusi, arvestada oma haigusi ja neid ravida nii palju, kui see on võimalik. Autojuhtimine vanema seas on ühe õnne ja elukvaliteedi üks alus sammastest. Te olete sõltumatud, te võite ise tegeleda oma elujuhtimisega. No, tuua muidugi praegu rumal nali, et kõige kindlam võimalus Jumalat naerma ajada on see, et kui räägite Jumalatele oma plaanidest, nad hakkavad kohe naerma, aga noh, see on selline jällegi anekdoot. Nii, aga siiski see, kui teil on võimalus ise endaga hakkama saada, olla sõltumatu, see on üks elu, üks õnne alustest. Ja kui see lõpetada niimoodi krauhti, et no lihtsalt on kombeks vanuses 65 plus, et kuskil keegi ütles, et ei tohi, te kuulategi ja asi võib lõppeda hoopis uute probleemidega. Depressioon, üksindus ja see, et muutute kõrvalabi vajajaks ja ka see, et nagu ma ütlesin, eakal on hoopis suurem tõenäosus saada viga, kui ta kasutab ühistransporti, kui ta läheb bussi peatusesse, teate ise hästi, kui libedad või mitte libedad nad on, kuidas seal bussis peab ikka kohe kinni haarama. No kõik on tubli, kõik on turvaline, aga ikkagi on statistika see, mis näitab, et ühistranspordi kasutamisel on suurem oht saada tõsiselt viga, midagi katki murda, kui inimene kasutab vaikselt oma autot. Nii, et vanus ise enesest ei ole autojuhtimise takistuseks või selle lõpetamise põhjus. Tuleb teha selgeks ravimid, mida kasutate ja kindlasti, kui on kasutatud ravimid ja võetud alkoholi, siis ei tohi minna autorooli. Ja muidugi üldse ei tohiks kasutada alkoholi juhul, kui on võetud mõni ravim. Kui on teada mingi haigus, mis mõjutab turvalist autojuhtimist, siis on ju loogiline, et seda ravitakse ja tehakse head koostööd arstidega. Ja kui vaja, tuleb autot kohandada vastavalt siis oma tervise probleemile. Ja siin on kaks rõõmsat, minu armsat patsienti, ja kes tulid ka autojuhi tervise uuringule. Nad on nii rõõmsad sellepärast, et nad said kõik ilusti tõendid, kõik on korras ja võivad jätkata. Nad elavad minus 25 kilometrit eemal, väga kenas metsatalus. No kõik on nii armas, nad on nii õnnelikud seal. Aga kui see rõõm neilt ära võtta, et keegi peab tooma neile toidukoju, keegi peab neid viima teatrisse, keegi peab tooma neile värvikoju ja naelad, nad hakkavad mõtlema, et äkki minna kuhugi nooremate juurde juba elama ja tekitada niimoodi probleeme. Nii, juhtimise lõpetamine ei ole kerge otsus. Abiks on avameelne vestlus arstide ja lähedastega ja mõned juba tutvustatud lihtsad testid, et see eaka autojuhtimise test, tehke see läbi ja kui skoor on 0-15, olete väga tublid ja kui natuke rohkem, ka ei ole paha, kui on üle 35, see siis on paha. Ja rääkida oma noorematega, kui nad on ehmunud teie sõidumanöövritest, siis äkki on neil õigus. Nii, neid tasub kuulata ja ka küsida otse, et kuulad, räägi, kuidas ma autoroolis sulle tundun. Mitte, et nüüd te ootate kiitust, oh, sa oled nii tubli ja nii nunnu ja küll sa ikka panid mööda. Ei, vaid ausalt, et kuidas õnnestub kõrvalt vaadates autojuhtimine. Ja see on ka härra Priidu tähelepanek, et teoorias on inimesed päris tublid, aga liikluses,
kui on vaja korraga jälgida kümneid asju, teha kümneid otsuseid, kogu aeg olukord muutub, siis teinekord kannatab, noh, ütleme, et maakeeles see nutikus teha õigeid otsuseid. Ja see on see, mis on kõrvalt vaatajale õite kohe selge, et ise arvate, et noh, mis see siis nüüd ära ei ole, teised on opakad, aga selgub, et tõsi on hoopis kuskil mujal. Et kuulata oma lähedasi, mida nemad soovitavad, kas nad on midagi tähele pannud. No siis tuleb küsida teiste kolmandat arvamust, et panna äkki sinna. Nii, et ja küll, et siis võtta teine arvamus, kolmas arvamus või neli inimest ja teeme hääletuse. Et siis igaüks hindab ja siis on juba asi demokraatlikum. Nii. No kui on niimoodi, et perearst hakkab virisema ja teised arstid ka virisevad, et ikka ei saa ja nägemine ja Parkinsoni insult olnud ja praegu ikka teeme vahe autojuhtimises, siis arstid ei tee seda paha pärast. Alati on muidugi võimalik leida kuskil keegi hea arst, kes ikka annab selle tõendi. Ka minu töös on palju sellise näiteid, et mina olen see vastik perearst, kes näed ei anna tõendit. Aga läks tema Tallinnasse, et Pärnus olid ka sead, aga Tallinnas kohe sai, et vaata kus. Ja turvalist liiklemist. Et praegu on mul küll ees need maantasõidu prillid, aga noh, et Tartu rattaralli ka ei ole just väga turvaline koht liiklemiseks. Aga kui on tervelt finishi joon ületatud, siis on õnnetunne suur. Nii palju ka siis selline repliik oma harrastustest. Tänan teid. Te olite väga mõnusad nii-öelda kuulejad. Elasite kaasa ja äkki siis mõni küsimus, kui te ei ole niimoodi väga intiimne või väga isiklik.